Tere, mina olen Ott ja täna ma tutvustan teile lauamängu nimega Pandemic. Pandemic on koostööl põhinev lauamäng. Mängijad võidavad või kaotavad koos. Mängu eesmärk on teha koostööd ja leida ravi neljale surmavale haigusele enne, kui need jõuavad nakatada kogu inimkonna. Mängu ettevalmistus koosneb kuuest osast. Esiteks tuleb asetada lauale mängulaud. Mängulaua lähedusse kõik kuus laborit ja haiguskuubikud. Kuubikud tuleb värvi järgi eraldada üksteisest. Üks laboritest tuleb panna Atlantasse, kust mängijad alustavad. Teiseks tuleb vastavatele väljadele asetada haiguspuhangute ja ravimarkerid. Edasi tuleb segada kõik rollikaardid ja anda igale mängijale üks rollikaard. Lisaks saab iga mängija endale kaardi värvile vastava mängunupu. Mängukaartide hulgast tuleb välja võtta kõik epideemiakaardid ja panna tagasi raskustasemele vastav hulk epideemiakaarte. Samuti tuleb igale mängijale anda vastavalt mängijate arvule linnakaarte. Kahe mängijaga mängides saab iga mängija endale neli, kolme mängijaga kolm ja nelja mängijaga kaks kaarti. Edasi tuleb asetada nakkustaseme marker kõige vasakpoolsemale väljale, mille alla on kirjutatud number 2. Siis sega nakkuskaardid ja hakka linnu nakatama. Võtta pakist kolm nakkuskaarti ja pane vastavatele linnadele kolm kuubikut. Järgmisele kolmele linnakaardile aseta kaks kuubikut ja nii edasi. Hiksa! Kolm tükki. Miks ma ennast liigutama pean? Võetud nakkuskaardid tuleb asetada maha pandud nakkuskaartide ruudule. Siis saate alustada mänguga. Käima hakkab mängija, kellel on kõige suurema rahvastikuga linnakaart. Iga käigu ajal on mängijal võimalik valida 8 tegevuse hulgast. Haiguste ravimiseks peab mängijal olema 5 ühte värvi linnakaarti, siis peab ta minema laborisse ja panema need kaardid maha. Seda tehes saab kaartidele vastavat värvi haigus ravitud. Peale nende tegevuste võivad mängijad teha ka enda rollile vastavaid tegevusi, mida saab lugeda mängija rollikaardilt. Pärast tegevuste tegemist peavad mängijad tõmbama mängukaartile pakist kaks kaarti. Kui sa tõmbad epideemiakaardi, tuleb kohe teha järgmised tegevused. Puts! Epideemia! Vup, vup! Liiguta nakkustaseme markerit ühe sammu edasi. Tõmba nakkuskaartide pakist alumine kaart ja aseta vastavale linnale kolm haiguskuubikut. Kui aga selles linnas juba on seda värvi kuubikuid, siis lisa nii palju kuubikuid, et linnale jääks kolm seda värvi kuubikut. Seejärel toimub selles linnas haiguse puhang. Kui tekib haiguspuhang, tuleb liigutada vastavat markerit ühe võrra edasi ja aseta üks kuubik igasse selle linnaga ühendatud linna. Ühendatud linnas on juba kolm kuubikut, siis ära sinna kuubikut lisa. Selle asemel tekib seal linnas ahelreaktsioonina uus haiguspuhang. Kui toimub puhangute ahelreaktsioon, siis lisad ühe kuubiku kõikidesse ühendatud linnadesse, kus selle käigu ajal puhangut juba tekkinud ei ole. Haiguspuhangud võivad tekkida ka siis, kui ühte linna tekib üle kolme haiguskuubiku. Peale nakatamisfaasi tuleb segada läbi kõik maapandud nakkuskaardid ja asetada need pagi peale. Siis tuleb veel käigu lõpus võtta nakkuskaartide paki pealt nii palju nakkuskaarte, kui on hetkel nakkustase. Sinna linna tuleb lisada üks nakkuskuubik. Kui kõik see on tehtud, siis on sinu käigukord läbi ja teeb oma käigu järgmine mängija. Mängukorra ajal võib ükskõik, kes mängijatest käia sündmuskaardi. Sündmuskaardi mängimine ei ole tegevus. Sündmuskaardi võib välja käia igal ajal. Mängijad võidavad kohe, kui kõigile neljale haigusele on ravi leitud. Võitmiseks ei pea kõiki haiguskuubikuid likvideerima. Mängu kaotamiseks on kolm viisi. Haiguspuhangute marker jõuab viimasele ruudule. Haiguskuubikute lauale asetamiseks ei ole piisavalt vastavat värvi kuubikuid või kui mängija ei saa pärast oma tegevuste tegemist enam tõmmata kahte mängukaarti. Studio MSN soovib teile põnevaid mänguelamusi.